والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة، باب جامع في الصلاة. Warno dingira be الأحوال التي تجمع فيها الصلاة. Alhalanu benu sallen ga kahumana meyidi. ورخص, i da newndinde ɲa kahumanden di. Wuturon do saxo homme naxane. Kammi texe ŋuron kota. Kammi texe ŋa na ri, kamme ŋa ŋuɲen ŋa. Kambira ŋa i da newndinde ɲa. A ga na wuturon do saxo kahuma me. Hinna ke ɲa maxa di i da newndinde ɲa kahumanden xa ga di wuturon do saxo hon naxa. Daten xa ga di mana botoxan xa ga di a ga na yi kammen kutume botoxa xoren ŋa di bakke ŋa soro ŋa halini. Sara nda newndinde ɲa i na kahumanden ɲa في طين botoxan xa ga di. A do bitan binne xa ga i da newndinde ɲa ti ken xa bitan binne xore ga na ri xa ga di bakke ŋa xotono soron kamma i da newndinde ɲa i na kahumanden ɲa wuturon do saxon naxa. I da na wa ɲaana ti kammen ŋa, a wa ɲaana ti botoxan ŋa, a wa ɲaana ti bita xoren xa ga ya. Ewa, sallen xilli wuturon dangani. Haxatin pananga mana wuturon paxatin pananga. Misiden cella ŋa risala ŋumen da ke ɲa ko misiden cella. Ken palle a wa dugundini honne. Maliki, ken palle a wa dugundini honne Maliki digamen di. Ken palle a sallen cigindini misiden noxon di. A wuturon callini. Ken palle risala ŋumen ti a xirindini saxofon dangani misiden noxon di. A wa sallen cigindini an da duguta an ta dugunde ɲaana. Ken palle a wa sallina saxon callini. Ken palle i wa yillene. A wi kun kamma إسفار xurenŋa mana kiyen xure kutunŋa ken ŋi kun kamma. شيء من بقية بياض النهار. Kiyen xure kutunŋa ken ma إسفار ni kannan xa i na ti bange mana xure kutte ŋi kamma mana biten maro hana. قبل مغيب الشفق. Safaq ŋa mana dumbu benu ga xenxennandi kiyen palle kumpuxuyen kane i wa yillene nan daga. Idan risala ŋumen pay gara kahumanden moxon ko. Wuturon do saxo. A da hinu sikki ko nanta gemme in kahuma me ti ken ŋa. Kamme botoxa bita xore. Ay gara kahumanden moxon xa ko a ti wuturon paxatin pananga. I wa sallen xilli, xirindanaŋa sallen xilli misidan cellanŋa. Warni kun paxati micro mpi mayinonŋa. An da sallen xiri misidan cellanŋa. I nta wuturon callini de, i wa dugunde ɲaana honne. I ga na dugunde ɲa honne, ken palle a wa sallen cigindini, almami ŋa sallini ti jamanŋa. Ken palle salli xillana ŋa sallen xilli misiden noxon di, misiden cellanpe a noxo. A ga na sallen xiri misiden noxon di, an da duguta noxu be, a wa sallen cigindini, almami ŋa saxon callini ti jamanŋa. I ga na salli ta, i wa yillene nan daga, na xure, na toxo xure ŋa di, sado dumbu ŋa xuxu. Sahih, i ti in daga dumbu na maxa xuxuni toxono ŋa few. Idan ho hanan ni kebe, ho sahante ŋa ni kebe, xirindi bane yani. Salli sigindi hillana, an da xirindi tahana, a wa sallen cigindini, i wa wuturon callini, a sallen cigindini, i wa wuturon callini, xirindi bane yani, saxon callini, xirindu hilleti. Sahih, amma ho be nda ɲa xirindu hilla, a daga do Maliki mazhabi ɲa di, a daga do ho ay, ho kebe, dallen ga maxa yi. Walakin, amma nke ga na miside salmami ŋa, o na xirindi bane ɲaana, xirindu hillinta ɲaana. Sahih, warni dalilun na kuɲa. Amma ga ti ɲille nan daga, na toxo xure ŋa di sado dumbu ŋa xuxu. I ti warni dumbu ŋa na xuxu su, saxon paxatin di ɲino, ay gonu ŋa tini ti saxo di lejimi xadi. Saxo ni lejimi da saxon calli. Ha? Idan daga ga hubi an ga daga na, daga ga nta hubi an ga taxunu ke. Manna. O ga ra dingira nu ɲugona, a ga jamu ɲaana, a ga sagane nan taxu nan xara misiden daga nda dugu taxana sanku. A ɲa ti newe ɲa, a ma ɲa tanken bane, a ɲa newe ɲa misidin ken cuwa daga di. Hube newe ŋa ɲa kita, hube ga daga na daga. Nke ga ŋunda nan toxo misiden de, mani xa ga ni ŋa wurunu baka. Xa dingira nu ɲugo, an ga ma sobe, o misiden te xaŋa de. Salamu ɲa ta birdi birdi, amma sobe te, o misiden te xaŋa. Wanda ga. والجمع. Kahumanden ŋa ti Arafa yi. بين الظهر والعصر. Sallanan do laxasaran do me naxane. عند الزوال. Ken julen paxatin ŋa. سنة واجبة. Ken ni sunna xote, an da ti wajiba, sunna wajibinte, sunna heti wajibe, mana muakkada, ken ni sunna xote ay. Na kahumanden ɲa, sallanan do laxasaran me naxane, Arafa kotan ŋa, ken ni sunna xote ay, an da ti sunna wajibinte. بأذان. Ti salli xilli bane ya, وإقامة. A do salli siginde ya, كل صلاة. Salle be su danŋani. Idan Arafa kota xadi, a wa gemme kahumanden na ɲa, o na ti a gemme he sunna xote ani, i na sallanan do laxasaran kahuma me ya. Salli xilli bane, amma salli sigindi hilli. وكذلك. Hinna ken ɲa moxo xadi, a wa gemme xadi kahumanden na ɲa sunna xote ani. في جمع المغرب. Sunna xote ani na huturon kahumanden di. والعشاء. Afan, a do saxo ho. بالمزدلفة. Ti Muzdalifa ya. إذا وصل إليها. Gelli hijana ŋa na kiɲe katta Muzdalifa yi. Sunna xote ani xadin. A ga nda giri Arafa, a ga na ri Muzdalifa, na huturon do saxon kahuma me, a ga xadi sunna xote ay. وإذا جد السير. Gelli terenden ŋa, ken ga na xoto. للمسافر. Ti terana ŋa. فله. Aha, a wa danŋani. أن يجمع. A na kahumanden ɲa. بين الصلاتين. Sallun pilli do me naxane. في آخر وقت الظهر. Sallanan paxatin lagaren di. وأول وقت العصر. A do laxasaran paxatin pananŋon di. Watini ke danŋani jamu ta'khir. Terana sasa, terenden xoto tanŋa, a wa gemme. An na sallanan dugundi honne katta haxati lagaren ŋa, ken palle an na sallanan do laxasaran kahuma me ya. Sallanan paxati lagare, laxasaran paxati ana, ken jamu ta'khir ya. وكذلك المغرب. Huturon xa ga na ken ɲa moxo di, والعشاء. A do saxo ho, terenden ŋa na xoto, a wa kun xa ga kappa me yi, a ni kahuma me huturon paxatin panandi. وإذا ارتحل في أول الوقت. Gella ga na girindindi haxati, في أول وقت. أول وقت الصلاة الأولى. Salle hanan paxatin pananŋundi. جمع حينئذ. A na kahumanden ɲa ken paxatin ŋa, na ti ke da jamu taqdim. Misale da giri sallanan paxatin joŋaden ɲa yi. Or ka ga tini daga i na saga yan xana xadi, a wa xusan taxa na sallanan callini, a na laxasaran ka hayi, a na kontini terenden ŋa. I na ti ke da jamu taqdim. Idan, a ga na a ga seton kamma, sahih, i ti ho hawlanten ni kannan xa ga yi, a na jamu ta'khir a ɲa ɲa, mana a na dugunden kahumanden ɲa ɲa. Amma a ga na ɲi, a yan xa dingira ɲuga, a munda nan giri sallanan paxatin xa ga ri, i ti ho hawlanten ni kannan xa, a na jamu taqdimi dabari. A ni kahuma me sallanan paxatin joŋaden. Idan an di salli sallanan paxatin joŋaden, i wa tini ke da jamu taqdim. An di kahuma me sallanan paxatin lagaren ɲa, i wa tini ke da jamu ta'khir. وللمريض. Ken biren ŋa, a wa watunten xa ga danŋani, أن يجمع. A na kahumanden ɲa. إذا خاف أن يغلب على عقله. Gella a ga na kanu nanti wa xelebunden ɲa ni haqiren kamma. عند الزوال. Ken julen paxatin ŋa. وعند الغروب. A do ken xennen paxatin ŋa. Watunte kahumanden ŋa gemma danŋani, amma xasarinden nta gemma da. Ke yani farqu ŋa watunten do teranan do me naxane. Terana xasarinden ŋa gemma da, kahumanden ŋa gemma danŋani. Amma watunte kahumanden ŋa gemma da, amma xasarinden nta gemma danŋani. A ga tuna ŋa daga na honu lopitali ŋa, du to ana manu ye tana hillo salle. Konda ken koni. An ta hillo salle na gemma na kahumanden ɲa. Idan a kahumanden ɲa na sasa, ken ɲa moxo da, a ga na kanu nanti xelebunden ŋa ɲa ni haqiren kamma, a jamu taqdimi dabarini. Sallanan paxatin ŋa na ri haxatin pana, a sallanan do laxasaran kappa me ya. Huturon xa ga haxatin ŋa na ri haxatin pana, a huturon xa ga do saxohon kappa me, jamu taqdimi ya. Watunten xoni, gella ga na kanu, nanti xelebunden ŋa ɲa ni haqiren kamma. Ŋa tu watunte go na ra haxatunu warno xaybuban di, i na sage bakka di xadi. وإن كان الجمع. Gelli kahumanden ŋa na ɲa. أرفق به. Ken ɲa ganne on tati watunten ŋa. ببطن. Noxon ŋa te danŋani. Taken ŋa. ونحوه. Ma ken xawara. جمع. A na kahumanden ɲa. وسط وقت الظهر. Sallanan paxatin naxanen ŋa. وعند غيبوبة الشفق. A do shafaxin dumben xa ga huxoyen paxatin ŋa. Idan gella ga na ɲi noxon ŋa te di xawara wa yi. Taxana ɲi kanna maniya kitu i maxar daga kitu. Walla ken ga i haqiren na hon maxar daga ko fari haqiren kane. Sado a ga ri kiti walla sado a ga kanna hon maxar ko fari haqiren ŋa, a jamu taqdimi dabarini. Amma a na ɲi an ta kanna nanti waxitini walla an ta kanna nanti ku farnden ŋa ɲa ni haqiren kamma. Misale di noxon ŋa temi a na i gillen do hoyon xoten na dangani, a wa kahumanden ɲaana me kan paxati xaxa ya haxatin pananŋu. Idan salla nan haxatin naxane, salla nan paxaten naxane ŋa na kiɲi haxatin be, a na gira na salla nan do laxasaran kahuma me. Wa hakada dumbu ku benu ga xenxen nan di kiyen xennen palle, shafaku ke. Kun ŋa na i huqu haxatin be, a na giri, a na huturon xaxa do saxon kahuma me. Idan, ken ni risalan gumen daga moxon ŋa. Hari a ga na tana ŋa soxini ken di, nanti jamu taqdim, a ra wa ken ɲaana xo a ra ga jamu ta'khir dabarini. Risalan gumen di xa, idan risalan gumen da watun tan taxandi hillo. Kebe ga kanne waxitini walle hoy haqilen kitta ku farne ŋa ɲaana, ken ŋa kahumande ɲaana, amma haxatin joŋa de. Amma kebe ga nta kanna ken ŋa, nxa watti a na gillen xoten na maxa da misali noxon ŋa ten ŋa. Watti a na gillen xoten na maxa, idan salla nan paxatin naxane, a do huturon xaxa haxati katta lagarun ŋa, idan a wa gilla a wa kahumande ɲaana ko hilli. والمغمى عليه. O harno hotana de, قضاء المغمى عليه، ولكن قضاء المغمى عليه ke an pawlanta. Sahih. قضاء المغمى عليه, kitu ŋa ɲa yemme be kamma ken tuganden ŋa, والحائض, a do hilisunte. Yala kitana ŋa, wa tugana, a nta tugana, a do hilisunte. Ala kulli hal, ho ho kane daga na xo da kusu xaranan duguta. Lase amma ko da ko xara Muwatta nda ma dalla, on daga kahini jonge ŋa. والمغمى عليه. Kitun ku fari yemme ŋa, ku fari ne ŋa ɲa yemme kebe kamma, o kuna ti kitun ku fari yemme ŋa. لا يقضي ما A nta hon tugana ho kebe, خرج وقته. Ho kebe haxatin ga bugu, في إغمائه. A xitu ke noxon di. ويقضي A wa hon tugana ho kebe, أفاق في وقته. A ga da dura tu ken paxatin di. مما يدرك به. Gelli ho ŋa ho kebe, a ga legini arakan bane ya na to haxatin ma bugu. فأكثر. Ma ho ga ŋa banta arakan bane. من الصلوات. Gelli farlan callun ŋa. Idan kitana ken koto da ko. Maliki madhabi, Shafi madhabi, ti kitana. Haqqe be ga na dangayi, na toxo a ga ma bugu du sera, tugaden ta kamma. Sahih. Walakin o da kitun taxandi hillo, kebe ga ɲa ta ɲimme sababun ŋa, a do kebe ga hetan sababu. Yerani kan nan xaxaye, a ɲimme sababu ga heti kebe ya. A wate an dalla ga an kiti, Allah da an kiti ndu kundun ŋa, a ma ɲa tan sababu, walli nan taki, an kiti, sallaxatu ɲugo dangan ŋa. Maliki do Shafi maxa, i ti tuganden tan kamma, warna Abdullah bin Umar a kita, a ga bugu du seda, sallaxatun benu ga dangami, i tuga. Hanabila mashhuru ŋa ni kebe, i tuganden ŋa kamma. Sahih, Hanabila na ka kamma, i ti Ammar bin Yasir, a kiti a ga bugu du seda, a di tuga. Amma Abu Hanifa kunda hoyillita, an da wuro do kiye i tugaden ŋa kamma, an da wuro do kiye i tugaden ta kamma, Abu Hanifa da ku kunda. Idan arrajih, o jitante ŋa ni kebe, kitu ke gi sababu ŋa ma giray me su, salle su haxatin ga dangi ken tuganden tay. Amma a ga bugu du seda kebe di, kebe haxatin di, a wa ken tallin. Amma salle su ga danga ken tuganden tay. Sahih? A go turunte a ga nta sallen tugana moxon ben, xa do turunten ta bana, turunte ho ga na kita hara xaru do kitana lanta xarunu. A do xenqana nta bana, xenqana i nda wulla a gilli, amma xitinte i nda wulla a nta gilli. Idan a do xenqana nta bana, a nta tugana, ma ga nta ga giri kebe haxatin da a wa ken tugana. Amma kebe ga ɲa ta yimme sababun ŋa xa, a wa ken tugana. Misale da, da watte ga wutu pour que gi operne walla da watte, da itte ga wutu, toxe go ga dangina kunde ga wara, xit ken cabu ŋa gira, gira yimme a wa tugana. وكذلك الحائض. أحكام الجراحة الطبية عندي، محمد المختار الشنقيطي، a wa jagande ɲaana ke kamma. وهكذا tuwana xoru gelli nan xaso, usulun kitabun di wa jagande ɲaana kamma. وكذلك الحائض. Hili sunten xa ga na ken ɲa moxo di, a ga senono. فإذا بقي. Gella ga na toxo. من النهار. Gelli keran ŋa. بعد طهورها. A sennaxun palle. غير توان. Na toxo a ma ti dugunde tawani ta'khir. Na toxo a ma dugunde ya. خمس ركعات. A rakan ŋuna ga ti karagiya. صلت الظهر. A na salla a nan calli. والعصر. A do laxasara idan sigiyere. A nan sasa yaxare a ɲi ladandi. Sahih. A ga ladandi sa a seno. A ga seno a do huturon naxa toxo a rakan ŋu karagi me la ɲaray. Idan risalan gumenti a wa salla nan do laxasaran callini. Parce que kum maxa salla nan do laxasara wa daruriyuhuma ila al-ghurub. Illa ga ti man torontana katta kiyen xenne ɲa. Idan ti wa kappe nan daga wara ma kiyen xenne ŋa. A ga na arakan ŋu karagime toxo, a wa salla nan callini, warni, na sawu ɲa mani, laxasara arakan ŋu naxati yani. Idan arakan bane seta kamma kenda ko ya rawa salla no laxasaran callini. A salla na no laxasaran callini. Sahih, idan risala ŋumen na ka kamma. Walakin, Malik madhabi ho gabe a koni nanti sennaxun pakken xa wutadiya. Hara gana yogonu ŋanta ŋalla. O hay Maliki kitabe ɲa kamma. Idan a bugudu seda, afan, sennaxun lisasa ladan kuti. A rawa yanqini nan ceno, arakan ŋu karagime haqqe wa kitto do kiyen xennen naxa. Idan a wa salla na no laxasaran callini Maliki madhabin di. A rawa yanqini nan ceno, arakan ŋu tammime a kitto do kiyen xennen naxa, digamen ta ke kamma, arakan ŋu karagime hube ga kammundi, a wa salla na no laxasaran cu sallini. Sahih, Maliki madhabi ho gabe tina a do seno ɲa, a ra gi seno en dabar, mana a ra yanqe en dabarni, nangema arakan ŋu karagame hube ga kammundi, a salla na do laxasaran callini. Sahih, amma ku ga kebe jitandini laxa, salla nan paxatin dangi laxasaran ɲa haxatini. Sahih, warni fare alayhi salatu wassalam, a ti yemme be gana legi arakan bane, sado kenga xenna kama legi laxasaran ŋa, a ma ti a legi laxasaran do sallanan, a ta legi laxasaran ŋa. Sahih, idan hara gana ɲi, Maliki madhabi ŋa ni ke, ho jitante ŋa ni kebe, sallanan paxatin dangiya, laxasaran ɲa haxatini, a laxasaran ɲa sallini. Amma hube na daga do Maliki madhabi ke, wa hakaza Maliki madhabi bane xay, ho gabe a kamma, har madhabi al-Hanabila n curo ɲugono a kamma, a sallana do laxasaran cu sallini. وإن كان الباقي Gelli ho toxonte ŋa na ɲa, من الليل gelli wuron ŋa, أربع ركعات arakan ŋu naxatiya, صلت المغرب a huturon callini, والعشاء a do saxoho. Idan, a seno xa gadi, ken da ni, an ga ti kun maxa, saxon callen ŋa daga na ma sadiqu ingen ŋa. Hara gana ku ga da ho jitante ɲa nan ta xenpene, wuron taxande ɲe. Idan, honu daga do kenye nanti a gana ɲi, i kun daga nanti awa hoyni, a ganta xa hoyni ku sigindi. Tijani mari. A ti, وإن كان الباقي, gelli toxana ŋa na ɲa, mana ho kutte ŋa na ɲa, من الليل, gelli wuron ŋa, أربع ركعات, arakan ŋu naxatiya, صلت المغرب, a huturon callini, والعشاء, a do saxo. Idan i kun maxa, saxon paxati ŋa daga na katta ma sadiqu ingen ɲa. Walakin o ku da jitandi nanti saxon paxatin xenpene wuron taxande ɲa. Kun maxa a na yi sasa, a kutten toxo arakan ŋu naxati me la ɲa. Mana a ra yi sennaxu ɲaana, na arakan ŋu naxati salli, sado hoy ŋa kiɲe, sado saxo, ke fajiri ŋa kiɲe, i ta wa huturon do saxon cusu ko manten calli. Sahih? Warna hani minna, gella gana kama ŋane ka humande ɲa ɲaana sasa. Huturon ŋa rakan ŋun cikki kite, arakan bane kite saxon xa ga dangani. Idan, bi ikhtisar, ku hillini kan na ŋa, kiyen ŋa na toxo, arakan ŋu naxati la ɲere, yaxare lay sennaxu ɲaana, na arakan ŋu karagi kite, afwan, a ga seno, a ga bugu ladandi, a salla nan do laxasara calli risala ŋumen maxa. Sadiqu ingen xa ga toxo, arakan ŋu naxati la ɲere, yaxare lay sennaxu ɲaana, arakan ŋu naxati kite risala ŋumen ti, a huturon do saxon calli. On daga. وإن كان من النهار. Gella gana ɲa gelli keran ŋa. أو من الليل. من الليل. أو من الليل. Walla ken ga gelli wuron ŋa. أقل من ذلك. Kebe ga loxonta gelli ken ŋa. صلت الصلاة الأخيرة. A na salli lagare ŋa, a na ken calli. Misale sasa, yaxaren ceno. Kiyen xennen kutten toxo a nan ceno na arakan ŋu naxati bane a kita. Sasa nta salli a nan calli na wa kan nan xa ga salli laxasaran bane. Sahih. Aha, kebe gani, sadiqu ingen xa ga yi, yaxare lay sennaxu ɲaana sasa, a seno a ra yi sennaxu ɲaana na arakan ŋu sikki bane a kita, anta naxato bakka, ken palle, anta huturon calli na mani salli na saxo ɲa salli. Sahih. Idan a gana yi kiyen xallen ga loxo arakan ŋu kargiya. Wuron xallen xa ga loxo arakan ŋu naxati ta, masala hana ŋa anta xa salli a nan calli na laxasaran bane a salli. Masala illa na anta xa huturon calli na saxon bane a salli. وإن حازت لهذا التقدير. Gelle xare ŋa na hilisu kella ɲara dangani. لم تقضي ما. An tohon tugana. حازت. A ga hilisu ken paxatindi. Idan misale tata yaxaren ŋa a hilisu. Ke haqa ke be ga koni. Misale di, kiyen ŋa a kutten na loxa, an ta rakanŋu kara kita, a na rakanŋu naxati a kita. Walla uron ŋa a kutten na loxa, an ta rakanŋu naxati kita, a na sikko a kita, yaxaren ŋa hilisu, ken biren ŋa a ga hilisu ke be haxatindi risalangumen ti an ta ken tugana. Sahe? An ta ken tugana, na sabu ɲa maniya, i ti haxati buccinne ɲi no ŋa a ra ga ɲa sallina noxondi. Idan a ma harati haxati buccinne no ŋa a ra ɲa sallina noxondi. Sasa a ga hilisu a ga ma katina salla noxondi, ken biren ŋa i ti tugaden tay. Idan risalangumen ni ka. Ay gonun xa ga ti la, a sagane kata a rakanŋun karagi, a do a rakanŋun naxati ya. Ko masala hana ke. Onda sagandi kata masala hana ŋa, honu da sagandi kata masala hillandi ŋa. Idan i ta nta tugana na sabu ɲa maniya, warni haxatin buccinne wa no ŋa, ken biren ŋa an ta tugana sasa. وإن حازت لأربع ركعات. Gella ga na hilisu a rakanŋu naxati dangani. من النهار. Gelli keran ŋa. فأقل. Ke be ga loxa. من ركعة. Kata rakanŋe ya. أو لثلاث ركعات. Walla ken ŋa rakanŋu sikki dangani. من الليل. Gelli wuron ŋa. إلى ركعة. Kata a rakan bane ya. قضت الصلاة الأولى. A salli hanan tugana. فقط. Ken bane. Idan sigere. A nan sasa. Keran ŋa a toxo a rakanŋu naxati bane. Ma hube ga loxonta ken ŋa. Walla wuron xa ga toxo a rakanŋu sikki, mo be ga loxonta ken ŋa. Risalangumen ti a wa salli hanan tugana, amma lagaren ŋa an ta tugana. Sahe, a salli hanan tugana, an ta lagaren tugana. On daga. واختلف في حيضها. I da me soxi yaxaren pilisundi. أربع ركعات. A rakanŋu naxati dangani. من الليل. Gelli wuron ŋa. وقيل. Honu ti ken me ya mana nanti a ho hanan tugana, an ta lagaren tugana. وقيل. Konganu ti a ken ŋa a hilisu a i hilli haxatin ɲa di. ولا تقضيهما. An ti hilli tugana. Idan ke su ni ya soxe ya ken ŋa tonŋun bangante ɲa ni. Ma ke a heti. Salla hanan paxatin kempe kannan xa ga n ciro honga dan cigen me baga. Huturon xa haxatin kempe kannan xa ga dumbun ga ho. Inta ha an ga na daga ke xayida kamma ke wa hale intan kita. Hono tana ke a tugana, hono tana ke a tugana, ken ɲa i ga ma sigi ke kamma, i ga n jigi ke kamma, ke sunta di. Idan bi ikhtisar. Yaxaren ga na seno, kiyen xennen ga to, salla nan paxatin ga ro ba, nga dangi ba na ga seno, laxasaran paxatin ɲa ga ro, o do kiyen xennen naxa, a na laxasaran ɲa salli. Huturon xa haxatin ga dangi bane, saxo ɲa haxatin ga ri, nan daga wara ma saxo ŋa haxatin ga bakka da na saxo ɲa salli. Intaha, salli bane kan ta ken tallin hoji tanten kamma. A go ga ga di, a seno laxasaran paxatin ɲa da ɲa ma salla nan jalli. Sasa salla nan tugana. Walla a seno saxon paxatin ɲa da ɲa ma huturon jalli. A huturon tugana. Na sabu ɲa mani a harati a kendi. Idan tere ke kamma. Amma idan ke be hakene ke. Honu tawai, honu tantai. Abadan. Sahih. ولا أيقنت الوضوء. Ay, afwan, doru. وإن كان من النهار أو من الليل أقل من ذلك صلت الصلاة الأخيرة. O dangi ke. وإن حاضت لهذا التقدير لم تقض ما حاضت في وقته. O da saru ini illu ko, amma saru be bangante gani. وإن حاضت, gella yaxaren ga na hilisu, لهذا التقدير, kella ɲara dangani, لم تقض, yaxaren ta tugandini ma honga حاضت a ga hilisu, في وقته, ken paxatindi. Sahih? Idan kulla ɲaran be ga kone a hilisu kuɲa di sasa. Awa salla nan tugana, awa hoyen xa ga tugana, huturon tugana, mais an ta mani tugana, an ta masala hanan da, an ta laxasaran tugana, masala hillandi na, an ta saxon xa ga tugana, warna ma harati kundu hilisu ngam paxa da kitara ɲi kun calli. Sahih, a rakanŋu karage yan toxo ke bane, a rakanŋu naxati yan toxo ke bane, sasa salla nan do huturo kun ta genne, awa kun tugana an da senna. Sahih, amma ga hilisu ku be no haxatindi, ti hilisu gam paxara ra ɲa sallini kun paxatindi. Idan haxatin xa ga, ayuru wante ɲane, a ra ge ma dangana na dugunda na salli ma lagare ŋa hara gana kenge to kanunte ya. Ti ken bire ŋa an ta kun tugana. Idan, O n daga, ken palle me so gon ba kene daga na, honu ti kiyani, honu ti kiyani, o sahanten tuinte ɲen, o n daga. ومن أيقن بالوضوء. Yemma, o harno masailu tata'allaqu bil wudu. Masala ni goni wajonginti saljinga. ومن أيقن بالوضوء. Yemme be ga na dankanaxu ti sallijinŋa. وشك في الحدث. A sikka xosonde. ابتدأ الوضوء. A na sallijin jonŋa kurumbaye. An da sallijinŋu tun xan cikka xoso dan kita ma man kita. Risala ŋumen ti a kamanŋa sallijin jonŋa na gelli kurumbaye. ومن ذكر من وضوئه. Yemme be ga na simme gelli i sallijinŋa honne ya. مما هو. Gelli honŋa ho ke be ga ni farlaye. منه. Gelli salliji ke ya. وإن كان بالقرب. Gella ga na ya ti wucentintoyenŋa. عاد ذلك. A na ken pilla. وما يليه. A do hube ga karnay. وإن تطاول ذلك. Gelli ken ga na gilo. عاده. A na ken bane hilla. فقط. A bane. Intaha. Risala ŋumen da ke a ko. Ho hana ke, ومن أيقن بالوضوء وشك في الحدث ابتدأ الوضوء. A ga da ɲanga duguta sallijinŋa, an ta halla hayni katta sikka ya. Intaha. Hillandi ke ga be hakene ke, haxati nga tinto, a wa ken, a ga mungu dingira be, sahe, a ga mungu dingira be, a wa ken ɲankena do hube ga halle. Haxati nga lato, sallintu hunun kawa, a sagane sallijinŋa kurumbay. Warna almuwalatu, to ano nda me soxi, yala ke ga gani farla sallijindi ma farle, ho sante farla na almuwalatu bisindallen maxo. Sasa bisindallen maxo ŋa, ken taxano ŋa. وإن تعمد ذلك. Gella ga na ken xenci, an da xerexere ya. ابتدأ الوضوء. A na sallijin jonŋa. طال ذلك. Gelli ken ga na gilo. A da du tugana nuxu toxono ŋa, wucen ga na gilo, a sagani sallijinŋa. وإن كان قد صلى. Gella ga na ɲa ga salli, ken da mancu su di. أعاد صلاته. A yi sallen pillana, abada, bada, bada. ووضوءه. A da salliji, a da du tugu ni kitten toxono, walla ni yaxon toxono ŋa salli. Ay, risala ŋumen ti har a ga na ga da honna me, an da simme har kame sine halla, sallijin pillana na sallen pilla. Ken tonŋuɲe. وإن ذكر مثل المضمضة. Gella ga na simme koy lakan kuju kujunde. والاستنشاق. A do jin curubande nuxunden di. مسح الأذنين. A do tarun pilli masahinden ŋa. وإن كان قريبا. Gella ga na ɲa tintoye ya. فعل ذلك. A na ken ɲa. ولم يعد ما. An ta hon pillana. بعده. Ho ke be ga halle. وإن تطاول. Gelli wucen ga na gilo. فعل ذلك. A na ken ɲa. بما يستقبل. Honda ŋa ni ho ke be a ga ken jonkoyini gelli salle ya. ولم يعد ما. An ta hon pilla hillo ho ke be a ga da salli. قبل أن يفعل ذلك. Sada ga ken ɲa na lakke kuju kujunde nuxunne me saxo me saxo taru masahinde sunnanu daga na warni Maliki madhabinu kuni sunnanu ay. A ga na ga mungu ku ayi, wucen tinten ŋa ne a wa ken ɲa na tanni. A ga na ɲa ke be ga hallanta sagene. Wucen ga gilo ga ga di, a wa dabar na haqilen ŋa ne salle di. Haqile ga nta salle da ɲama. A ga di sallu benu sallante la. Ko sahante lakken kuju kujunde nuxunne me saxo me saxo ndo kunna ye so ɲa di farlanu ɲa. Ko sahante tarun na in kolla ɲa di farla ɲa na ga di. ومن صلى على موضع. Wa an hotana da الصلاة على موضع طاهر تحته نجاسة. Nan salli dingira sennen kamma sobe ŋa wureran. ومن صلى على موضع. Ala kulli hal, ke man kanga din killungirnde ha. Yemme be ga na salli dingira kamma, warna anta galle ma, man kanga gane non ka killun tataw. طاهر. Yemme be ga na salli dingira senne kamma, من حصير. Gelli tembe ya, بموضع آخر. A ti dingira tana ya, منه نجاسة. Gelli tembe ke ya, sobe ŋa. فلا شيء عليه. Har banen ta kaman kamma. An ke mbe sallini temben kamma, walla an mbe sallini tappin kamma, sobe ŋa dingira i koy. Amma an ke ŋa sallini dingira ke be sobe nta yere ŋa, idan tuwanu nda ntaxandi hilloy. Honu ta ga na ɲi an giri nan xenne ke sobe ŋa dingira be no ŋa na yonkene sallen tanna ŋa na. Honu ga ti ayi har no ŋa na yonkene an ke ŋa dingira be sobe ŋa nta yere ŋa nan ta tembe ŋa ho hontan callunŋa walla tappinŋa. Ho sahante ŋa ni ke be ande hari kampine hontanŋa madama an ke ŋa no kube a ga nta kiɲenonŋa yonke bane hede. Ho hontay. Misal ŋa ke tembe lemine mbusi yere, busi ŋa yere, an ke mpay ma dorunŋa. An ke jigi dingira ke sobe nta yere ŋa nan ta tembe ŋa yonke nda yonki mbali ke ni tembe ɲa xibare. An ke mpalasi ɲa wuta ma. Amma i tanda an jiba ke ɲa yonke nan ta yonke no maxa ɲimme tampindi. Sahe, ande jiba ke ɲa yi, an ta gemme abadan. Na sobe nto kan jiba ke ŋa, an pa jiba ke ta walla ke ŋa he ganna daga. Ande jiba ke ɲa an ta wasene. Walla ke ŋa handa tahlil ɲa dabare. An pa analyse ɲa daban, doxotoron tan nan daga sobe ŋoto, walla tan nan daga hoye ŋoto, awa, an ga tan, i na hoye ɲa kinna ŋa an ga runa di, a tu inten. I na butel ɲa kinna ŋa an ga runa di, walla boîte nu. A kaman daga da tanjilla di, walla da sobe la di, a xusan ta ti na ri jibandi, in talli, in da salli, na daga kin doxotoron ŋa, sallen tanda. Sobe ŋa n jibandi, an da salli. Maxa ti a ya na hoye ɲa noxondi, harande hoye noxondi, sallen tanda. Daga kin doxotoron ŋa na ri salli. Intaha. والمريض. An ga ti ke ay gonun kitta. Nda daga joxen ni, na xusan taxa laga, nda laga na ri jiba, na ti sigin calli duba, ne na daga kin doxotoron ŋa. Sallen tan. والمريض. Watunten ŋa. إذا كان على Gella ga na ɲa, aha, texe, bahido kamma, bahido kebe sobinten ŋa ni. فلا بأس. Basinta. أن يبسط عليه ثوبا. أن يبسط. أن يبسط عليه ثوبا. A na irame baha kamma, irame kebe sennen ŋa ni. خفيفا. Kebe meron katen ŋa ni. ويصلي عليه. A na salla kamma. Watunten pay kene bahido sobinte go kamma. Awa dangana dangana na bahido gane no a meron katen ni, a sesente ti, a gemma na ken baha kamma na salla kamma. Warni i ti, العبرة بالظاهر. Ibra na ti kan nan kaxa kebe ga kammundi. وصلاة المريض. Warni hotana de كيفية صلاة المريض, watunten calle ɲamma gondaga, a ga da ke sugara. وصلاة المريض. Watunten callen ŋa. إن لم يقدر على القيام. Gella ga ma kati sikken kamma. صلى جالسا. A na salli taxanai. إن قدر على. Gella ga na ra kati tunkaran koro sen kamma. وإلا. Gella ga ma ra kati tunkaran koro sen kamma. فبقدر طاقته. A sallinti katu dangella ɲaranga. Idan watunte bera ganta sigintan callena, a taxuntan callena. Sahih, mana digamen pay farla ɲa kamma, amma nafila, a gemme nafila ndi haranca hantan nan taxuntan calli. Amma a barajanta sikkana ɲa bakka de. Idan a tunkaran koro sini to a na ɲugoti da xanu, taxen di sujudun pili do me naxa na, a na kuɲilla, a na ɲi kundo, a sikken noxun na maxa ɲa bane, to a na ɲuganda kote. Make a he, amma faren tara ganta sigintan calli nan taxuntan calli, a ma ti yillandi do hotana. I yanda xanu. Tunkaran koro ze kebe hakkene ke haqiqa to a na po gabe da xanu. Amma Allah ganta ke an ga na taxu moxo tana ɲi hontan. A xo Allah gane me an ga na taxu moxo tana ɲi hontan ŋa xadi. وإن لم يقدر على. Gella ga ma kati sujuden kamma, فليومئ. A nan kore ti rukonŋen ŋa, a do sujuden ŋa. Idan xurxuten ta kinne de. An ga na daga gonu doxotor la ŋa, he xurxuten ɲa wutu na kin watunten ŋa. Xurxuten ta kinda wa kore ne ti sujuden do rukonŋen ŋa. ويكون سجوده. A sujuden ŋa ɲaana, a ga maxa yanqanta dinan ta rukonŋen ŋa. Sujuden ŋa rukonŋen ŋureran ŋa. وإن لم يقدر. Gella ga ma kati nan taxu, صلى. A na salli. على جنبه الأيمن. I teti tayen kamma, إيماء. Korana, a korene ti rukonŋen do sujuden ŋa. وإن لم يقدر. Gella ga ma ra kati saqi teti, i teti tayen kamma. إلا على ظهره. A ma kati maganta i xodo ɲa kamma. فعل ذلك. A na ken xa dabara, a na saqi xodon kamma, a na salli. ولا يؤخر الصلاة. A nta salle dugundini. إذا كان في آخر. Gella ga ne haqirendi de, a nta salle dugundini. Idan, o waten xofe, ken nta salle xenundini an kamma, madama a kamange haqirendi, fo kan calliya. Amma o ga tini moxon be, o na siginde, o na hoynun kata wure, ken peti, a ra ga sigintan callini, a ra ga nta na taxuntan calli, a ra ga nta saxunte. وليصلها. A na salli. بقدر ما. Ti holla ɲara ŋa ra ga kata ken dangani. Idan a katu dangella ɲara. وإن لم يقدر على. O harno hotana di التيمم للعذر, tamame lenjuru dangani. Gelli a ga ma kati jimme men den kamma. ضرر به. To mantora dangani ta ken ŋa. أو لأنه. Misale de watunte ke, a joginte ɲani buru walla ken ŋa he mullu xote ɲani kunde xawarana ranta saljutu walla ken ŋa ma kitandi. لا يجد من يناوله. A nta kitandini yemme ŋa, yemme be ga kinindina ken ŋa ya jinŋa. إياه. تيمم. Jinŋa. A na tamami. فإن لم يجد. Idan a na i sasa a ma kitan, a ra ay meranta jingol ɲalle maxunu. Jinŋa maxa den xaranta a daba a gol ɲalle maxunu. Walla hara wa gol ɲalle maxunu, a ma sere kita sere ga jikinne, ku ɲa maxunu illi su watunten ŋa tamamini. Saye, watunten nan taxu nanti jintano ŋa i wa munda nan calle abadan, a ŋa tamamini, hakati nan maxa dangaŋa. Gella ga ma kitandi yemme ŋa. يناوله. Kebe ga kinindina yi. ثوابا. Sejuro ŋa. تيمم بالحائط. A na tamami ti tagaye ŋa. إلى جانبه. Kata a tete ŋa. إن كان طينا. Gelli tagaye ke ga ɲa dorin tagaye ɲa. Idan gella ga ma sejuron kita. Toujours xurxuten tarni katta yi de. Tagaye be ga tete ŋa no, a wa tamamini ken tagaye kamma. Gella ga na dorin tagaye ɲa ga na. أو عليه طين. Aha, ma tagaye ke ti dorin tagaye me, nxa dore ŋa tagaye ke kamma, ken bire ŋa, a wa tamamini ken kamma. Idan kebe hakede ke, yala Alla ga ti فتيمموا صعيدا طيبا. Hono ti hoho sonte ŋa tunŋuɲe ŋa, ken cu ko manta ŋa tamamina su. Hono ga ti ayi magante sojuron bane, ho sante an ga tamamini tiya. Sahih, fare alayhi salatu wassalam a daga Tabuka, a tuwintenni, jinkoto ɲa Tabuka xa, xa ramulin dingira ɲani, hoyinta ga bano ŋa, xa fare ma senkullun ŋutu do du bata di ga daga no ŋa i tamamino ɲo, ko cena ŋa hoho na ŋa, an ga tamamina su ka humanten kam. O sahanten ŋa ni kebe, sahih. Amma kebe ga ni tembu di xa wara min daga nan tage man nan tamami temben kamma. I ti Allahumma ma ga nta xobe ŋa na kamma, xobe ke xore ŋa ne, xobe ŋa kamma, a ge man nan tamami ken ŋa. I ti ba sun tar ken ŋa. Amma xobe ga nta kamma, i ta nta ge man nan tamami temben kamma. وإن كان عليه جبس. Gella ga na ɲa ga tagaye ke kamma, o su ga kebe konni nanti, an ga ta konni nanti jassu, xo a hakene ke di moxon be. Walakin kebe ga ni ho hawlanten ŋa ken ni jissu ay. Jimu ke na ɲa fatha ŋa walla kasra, ho hawlanten ni jissu ay. Al jissu a ken ɲa ni al qassatu. Jissu, ho gabe na fasar ni pentiri ɲa yi. Walakin jissu ni kan nan xaxa ya. Nan xaso ho ni i ɲi ŋuɲe ke dingira dingira ɲugono a wutu. I ga na wutu i ni bi, i ndi bi i ni dabari, awa me ra ga na jintaru na di xo simo moxo. Jissu ni ken ɲa. Idan a xo simo ŋo maxa moxon be sasa, i wa tini ken ɲa dangani al jiss. يؤخذ من أجزاء الأرض ثم يحرق فيتماسك فلا يأخذه الماء. Jintara ga na antaru na di xaxa di. فهو كمثل الإسمنت في زماننا. Xo simo ɲa moxo jissu ke. Idan peinture duro yi tu kundun ŋa, tagande ɲa ɲi ɲaana tay. Ɲi ŋuɲe ke a dingira dingira ɲugono a ra ga na i ni ɲaxambi me di, i na a bi na i ben kuma wure, a me ra ga na jintaru na di. Sahih, jissu ni ke ɲa le sili le sili. Walakin amma, ho gabe na konni kan nan xaxa pentiri, a haqiqa kudo non ɲa tonkon nano ya pentirin peti. Sahih, jissu ni ke ɲa. أو جير. Jiru, i ta le silin ni jiyaru. A le silin ni jiyaru ɲa. Jiyaru ni kan nan xaxa jissu ke ni, amma يخلط بالنورة, i wa nuratu ɲa kapay, nuratu ni kan nan xaxa gide ɲugo a ni, i wa a bini na kara, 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 i wa sinde ɲaana te. An ga na ran cinke ŋa kunda, wa su yerendini. An ga na ro inte ŋa, wa su yerendini. Arabu ŋa tini ken ŋa ni an-nuratu. Idan, jissu ke a hakenen xa, i wa ken nuratu, ke gide be ga sindini tay, i wa ken ɲa ɲaxambina noxondi, i na xiri nanti jiyar. Sahih. Ay gonu xaxa ti ay gide ke ga sinne ɲaana ti gide ke be ken ɲi me a le silin ni jiyarun ŋa. Walakin o na ti i ga na ɲaxambi tay ken ɲa ni maniya jiyarun ŋa. Idan jissu ken ni i ga ɲi ŋuɲe dore ŋutu na bi na dabari moxo yogo di ken ɲa toxon ni hoyen ŋa. Wa hakada ay gonu nda ko min lenke nan ta yani tuha binte ke me ga ke be dabar no hoynon de. Hono da ko nan ta yani. Sahih. Idan jissu ni ke ɲa, jirun xaxa ni kan nan xaxa jissu ke ni i ga na nuratun ka hay, i ga na sindi gide ke, i ga na ke ɲugo ka hay. Gella ga na ke ɲa ga tagay ke kamma. فلا يتيمم به. Ken bire ŋa an ta tamamini ti ken ŋa. Idan o na ti pentiri ŋa kun palasi ŋa, pentiri ŋa na tagay xaxa yi, an ta tamamini tay ke ɲa moxo de. Sima ke be hakene ke, a ke ɲa moxo de. I ti warni hoho ga bi a ga bugi moxondi, an ta ga gemme tamamen na ɲa ti ken ŋa. Warna dabari a na mbide ga. Amma to anu ɲugono anu ŋa mutaakhirono ku ɲugo. Kunti ho ŋa na bi nan bugi moxondi ken ŋa ko ni nan ta nta hoyini wa. Nanti tamamen ta ɲaana kamma. I go nda dingandi nanti simo ke tamamen ŋa ɲaana kamma. O nda dingandi. Ke warni har anda biya, a ma bugi sumo moxo ke, a ma bugi moxo ke di. A gidi moxo ke, a ma bugi ke di. Walakin nke mi men tata, ntata ma mina kamma. Tongoni, tongoni. Gella gana xobe gana kamma. Alhamdulillah, nga tamamin ti xobe ke. Gana xobe ganta kamma, nta tamamina kamma. والمسافر. Idan, walakin ke baso kane Muwatta ndi, insha Allah. Tamame nga gemmetu be, ada ganta gemmetu ke be. Insha Allah, Muwatta ndi, awo kane no. Wa anna salatul musafir fi tini. Terana ncallenga boto wandi. والمسافر. Terana nga, hagati ngara gana, aha, dorendi, aha, kebe gani loxe nga, ndal nga nanati fi tini boto gandi, khadkhadin, kebe gani loxe nga, o kutini loxe nya. Sahih, an ga na ra di, an ga ne bakka di, an bakka seda di. A ga tini dabanu ngarna da, a ga daga ni bugandi, me kuna ti loxe. Limbi limbi. Mak, dorin koni, dorin dara go, waken kaga konni. Idan khadkhadin ni kenye. Terana nga hagati ngara gana dorin nogondi. لا يجد. Anta kitandini. أين يصلي. I sallini minna ga, war nan ciki minna tanga sallini. فلينزل. Ana ɲanka, دابته. Baki daban kamma. ويصلي. فيه. Ana salla nogondi. قائما. Sikanai. يومئ. A korene. في السجود. Ti sujudiyenga. أخفض. Aha, sujude ke kenya maga yankanta. من الركوع. Dinanta urukanga. Idan iti loxe dori ke kitenni ke limbi limbi ke. An ga na jin xaxa noxondi a kiten ni ke. Farla ɲagani, an ga yanqana, an na sigintan calla, an na koroti sujude ndo rukonŋa ŋa. Jin do dorin kiten ni ke. وإن لم يقدر. Gella kama ŋa ma kati. أن ينزل فيه. A na ɲanqa dori ke noxondi. صلى. A na salli i daban kamma. إلى القبلة. Kata qibla ŋa, kata kinbaka noxo, a na daba ke jonko kinbaka noxu ŋa, a na salli. Ken ni farla ɲe. وللمسافر. Awa terana ndangani. أن يتنفل. A na nafile. على دابة. I daban kamma. في سفره. Aha, a terendendi. حيثما توجهت به. Noxu su daba ke ga jonko i tayi. إن كان سفرا. Gella ga na terende ya. تقصر فيه الصلاة. Salle nga ga sar ni ken calle di. وليوتر. A na ŋotiri xaxa, wa dagana dangana, a na ŋotiri xaxa. I daban kamma, gella ga na xanu. Idan a ga manna nafilan calli daban kamma. Ma'ruf ke tuinten. ولا يصلي الفريضة. صلاة الفريضة على دابة. Farlan calle daban kamma. Anta farlan callini. وإن كان مريضا. Hara ga na watunte ɲagani. إلا بالعذر. Maganta ti tunguɲanga. إلا أن يكون. Maganta ta ga na ɲa. إن نزل. Gella ga na yanqa. صلى جالسا. A sallini taxanayi. إيماء. Koranayi. بمرضه. Awa tendangani. فليصل. A nan calli. على دابة. Daban kamma. بعد أن توقف له. A halle na siginda dangani. ويستقبل بها القبلة. Aha, a na jonko i tayi qibilan banganga. Idan a ti watunte te farla. Hara kama ŋa na watunte ɲagana, anta yanqana xona, anta sallin daban kamma, a yanqara ŋuɲeɲa dinan calli. Sahih. Maganta, aha, hara ke ŋa na yanqara, anta urukonŋa ɲana, anta sujire ɲana, kore ni tuya. Ŋuɲe ke yanqay mana sujire ndo urukonŋa ɲa. A to ki daban kamma, nqay wa daban jigindini, na jonko kimba kamma ŋa ken palla ni salleɲa. Sasa mobili nu kube do avion pe kene, an ga to hakati ŋa dangina, an ga sallini noxondi. Anta xunti kangal halan. ومن رعف مع الإمام. Wa annahu di arwa'afu fi salati, gubinga sallen noxondi. A toxo bucinna de. Yanka babu ke ɲame. A da ɲaga da kisu xara. Awa, i tonti ni. A da i tonti ni. Sallallahu ta'ala wa sallam.